Apo Diyos, nagyaman kami unay, iti presensya, nagyaman kami Apo, itirag ko, iti parabor mo Apo, nga may laplapones kada kami. Apo kararag ko Apo Diyos, iti parabor mo nga kumadado kada kami Apo manipod, iti kaubingan, hingga natin na tayo nga nagyaman ako Apo Diyos, iti palting ginasiring, iti mumanan kanya, tapno mo balinap kagtuling at ministro, karagiting nakapatid nga nanak mo. Ngayon Apo, si tatalit kami kin ka, nakadependar kami kin si kalang Apo, iti pangnamnamaan mi. Apo iti dati manen nga rabi, agyaman kami iti baligi, agyaman kami o Apo Diyos, iti puwersa, iti panakabalin mo Apo, nga isuti may parparangarang kada kami Apo Diyos. Agyaman ako Apo, iti panangaramat mo manen kanyak, tattakas iti panakabalin, na nagapugin ka Apo. When Apo bigbigat, kawan kanyak Apo, no digat amin tingkasan ko, ang kaya Apo dahil sa unawan ka Apo. Agyaman ako Apo, iti presensya, iti spiritu nga isunga at taltalinalag nga kanayon kada kami. When Apo, sikatikin ko pa di amin nga dayaw, patagyaman kami una iti baligi in Jesus' name. Tunggal may sa kunadaman, amen. Amen. Kabalin tayo ng tugaw. Praise God, praise God. Kung iti Biblia, nga iti tao kat sanla nagbiag kadagiti taraon, nga makan, kadagiti inapoy, no tinapay, no digat kadagiti sasao, nga rumuar manipod iti ngiwat iti Diyos. So, kas parang respeto tayo iti sao iti ako, awon pa lang tayo istorya, mabalin mo nga pakitandaliw pa lang nagiti anak tayo, kapnunan anay nga maawatan tayo, nagiti sao iti Diyos, kaputa iti sao iti Diyos, kat isu iti biyag, isu iti dalan, isu ti mga isuro kada tayo, anya man iti ramidon tayo iti biyag, nya dagiti sayang katayo, no kasano tayo nga bayat nga bibiyag. Tantandaan ninyo, kakapsat, dagi inbaga iti Apo, manibod iti sa una, nga iti Diyos, kat regalo na kada tayo ni Jesus Christ, iti siya sino man nga nangawat kanya na, nangapulon kanya na, kaya inmayan iti panakaisalakan iti biyag na, inmayan iti pamakawan, gaputa ti dara ni Kristo nga nagayo si Diapros na ipayon iti pamakawan kada tayo, kaya iso na ito iti puro nga ebanghelyo, nga iso iti mangtad, iti panakaisalakan, iti tunggal may isa nga mamati. Iti panakabalin iti Diyos, iti ebanghelyo ni Kristo. Gapo dyan alpasan nga naramidan ni Kristo, iti panakatay, panakaitanam, kin panagungar na, kat kada tayo amin nga namati, kada tayo amin nga nangitad, iti biyag tayo kini Kristo, kada tayo amin nga nangawat kini Kristo, kas Apo kay mangisalakan tayo, na isuratan iti biyag tayo, itinagan tayo, iti libro, iti pagbasahan iti biyag. So inmayan ti panakaisalakan kada tayo, inmayan iti agnanawin nga biyag, kat ni Jesus Christ nagtaengan iti puso tayo. So saanan nga di dati kada tayo, nagbalin tayo nga baro nga parswa, takunan na 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if any man be in Christ, he is a new creature. So iti tinag-imbag nga damag, nagbalin tayo nga baro nga parswa, dati yung aming nga daki ni Kristo, ket saan lang nga dita, and hath given unto us the ministry of reconciliation. Intudan iti Apo kada iti panakabalin, nga mangipakamoy tinaimbag nga damag, tapno may kapyada iti Diyos gapu kini Kristo, di panamati na dyan alpasen nga naramidan ni Apo Isus si Diapros, in main iti panakaisalakan iti biyagda. So amin tayo nga namati, na isalakan tayo, so tatahan tayo nga gigimong tapno gunudan tayo pa lang ti panakaisalakan, no digat agigimong tayo, tapno pagyamanan tayo ni Apo Diyos, ag-apresyanan tayo iti kiniimbag ni Apo, agdependar tayo kinkwana, manginanama tayo kinkwana, nga isuna lang iti umuna, umuna iti panunot tayo, nga iti amin nga ramidon tayo, iti amin nga sakwan tayo, pag isuna lang iti mapuna nga nakayang kraan, iti mapuna nga inanama tayo. Kaputan alpas na ngayon paayon iti amin. So tatapagyamanan tayo ni Apo Diyos, so rambakan tayo iti kiniimbag ni Apo Diyos, iti kiniimbag ni Apo Diyos naglaklapusanan, kurang na iti aldaw, kurang pa iti biyag tayo, nga panangibkas tayo iti panagyaman tayo kini Apo Diyos. So pagkayatan launay ni Apo Diyos kakabsat, nga dati itata, nga nagtitipon, tapno pag-istoryaan tayo, iti kiniimbag ni Apo. Iti kiniimbag ni Apo Diyos, iti biyag tayo saan nga marupod. No, bilangan iti kiniimbag ni Apo Diyos, saan tayo nga kaya nga bilangan. So nga kahit iti Diyos, kararag tayo, amin nga ibkas tayo, iti Apo, at mahuyugan amin, iti panagyaman. Gabutan ni Apo, at nalpasnan, ngayon pa, iti amin nakasapulan tayo. So amin tayo dito, inawat tayo ni Kristo. Amen? Amen. Praise God. Ada kada tayo ni Kristo. So gaputada kada tayo ni Kristo, ideklara nga itinagan tayo nakasurat ni libro iti pagbasaan iti biyag. Kunan na di Ephesians chapter 1 verse 3, all spiritual blessings hath given unto us. Na ipaayon kada tayo, amin nga na spiritual nga bendisyon nga adda di langit adda amin kay Kristo ket kaputa adda kada tayo ni Kristo, na ipaayon kada tayo iti amin nga kita iti bendisyon. So tatada kada tayo aminen iti amin nga bendisyon. Sipatan nyo, na ibukbukod iti espiritu tayo iti amin nga kita iti bendisyon.
So, iti namati tayo, iti nagbalin nga brand new, kat iti espiritu tayo. Ngam dito kararwa tayo, kat saan pa lang nagbalin nga brand new. Mo iti espiritu tayo, so dito iti biyag tayo. So, nagbalin tayo nga baro nga parswa. Dito kararwa tayo, so dito iti panunot mo, iti pagayatam katataom kina siya sinong kinkastaman, iti konsensya. So, dito iti panunot mo, masapul nga nakaalay, nga kanayon iti apo. Masapul nga nakaangkla, nga kanayon iti nanama iti apo. Tapno, dyan espiritual nga biyag mo, nga dito iti agkatunusan, dito kararwa kin iti espiritu, kada iti physical nga bagi, kada dito nga umay mat iti panakabalbali, umay mat iti panakaagas, umay mat iti bendisyon. So, iti pagbulusan iti makunang nga bendisyon, kada dito'y kararwam, iti parunot mo, inpaayon ni Apo king kaamin nga bendisyon, iti espiritu. So, agay ayos na iti nga bendisyon, nga iso iti parparangaran, iti na iti nga physical nga bagi. So, tatta kada tayo nga namati kini Kristo, saan tayo tatan nga agbiag, kada iti banbanag nga makita, saan tayo nga ibasar iti pamati tayo, kada iti banbanag nga makita, saan tayo nga saan tayo lang nga mamati kini Apo Diyos nga isunag at imbagno at dati makita tayo nga bendisyon. Dagyan nilang material nga banag. No, di kat agyaman tayo kini Apo Diyos manipod ka dagiti sa una muna nga inpaay na amin ang nakasapulan tayo nga may paay iti biyak. Iti Diyos kat saan nga nagkurang kada tayo amin nga namati kanya na naipaayan iti makuna nga bendisyon. Iti biyak tayo manamo kayo dyan. Kausap. At dakain kan, dagiti amin nga bendisyon, di tati imbagay iti Apo. Amin tayo nga nangawat kanya na, inpaayon ni Apo Diyos iti bendisyon, ti kariti Apo, saan kayo nga panawan, saan kayo nga baybayan, so adaplat ta kanahin kada kayo. So manipod iti saw iti Apo, adadta ti kariti Apo, na ipaayon kada kayo, so adaplat ta kada kayo. Iti panakabalin iti Diyos, kat isulat ati may parparangarang kada tayo. Kat kasano nga wagas, nga isumot iti may parangarang itintiro nga biyag tayo, uri pa iti pisik nga bagi tayo, babagan iti panangyangkla tayo nga, kan kanayon, iti nanama tayo kini Apo Diyos. Amen? Amen. So ituloy tayo guro, diadal tayo di last week, may papan iti panangyang kala, iti inanama kini Kristo. Mangrugi tayo, iti libro, iti Hebrew chapter 6 verse 19. Kuna na dito which hope we have as an anchor of the soul. So, our hope is the anchor of our soul. Diyan inanama tayo, kat iso iti panakaangkla, kuna na dito iso iti panakaangkor, panakaangkla, daytoy kararwa tayo. Diyan inanama tayo iti Apo. Our hope in God is the anchor of our soul. Diyan inanama tayo iti Diyos. Kat iti Diyos inkabil na ni Jesus Christ, ni Kristo nga iso iti pundasyon, iti pamati tayo. Nga iso iti pangiyangklaan tayo, iti inanama tayo. Ngamin, noong gamar mo iti biyag mo, iti Apo, mapatawad kin ka iti inanama, ana Diyosan. Diyo tarigagay nga nagapu manipod iti Diyos, iti may parangarang kin ka, kat babaan iti pamati, may parangarang, diyo tarigagay iti pusong, babaan iti panangyangklam, iti nanamam iti Apo. So, amin nga sitwasyon, no iyang klam iti nanamam kini Apo, diyo tarigagay nga ingkabil iti Diyos iti pusong, kat iso ti may parangarang, iti biyang mo. So, iti Diyos inpaay na ni Jesus Christ, nga iso iti pundasyon, iti pamati tayo. Hawanan kakabsat iti sabali nga pundasyon. So, no ti pamati kung saan nga nakapundasyon kini Kristo, kahit nga sa uwan, nakapundasyon ka, iti sabali nga pundasyon. Kahit nga sa uwan, nakaangkla ka, iti sabali nga pundasyon. So, masapon nga iyang klam, iti nanamam kini Kristo. So, kahit nga sa uwan, no adda iti nanamam kini Kristo, no adda iti nanamam kini Kristo, siputan nyo dito inawat tayo ni Kristo. Amen? Amen. Praise God. So, adda kada tayo ni Kristo. So, tapno mapanagnagam nga ni Kristo Jesus kat addakin ka. Tapno mapanagnagan tayo nga ni Kristo Jesus iti Diyos kat agtalinaad kada tayo. Iyang kala tayo, iti nanama tayo kini Kristo. Dahil ta iti kasayaatan nga ramidan tayo. Kakabsat king gagayam. Bayat nga agbibiyag tayo. Kasapulan tayo nga iyang kalangakan kanayon iti nanama tayo kini Kristo. Tandaanan nyo dito. Anyaman nga sekta, iti ayan mo. Anyaman na dumadumaman nga mangas kasaba, ibagak kada kayo. Daytoy iti dapat nga pagsasabatan tayo. Iyang klam, iti inanamam kini Kristo. Apay ngamin nga kasapulam nga iyang kla, iti inanamam kini Kristo. Palagip daytoy kada tayo nga kabsat nga namati. Amin tayo kat namati tayo. Kasapulam nga iyang kla, iti inanamam kini Kristo. Ngamin ni Kristo, ket isu iti sumpat. Ni Apo Isus ket saan laeng nga maysa kadagiti sumpat. Saan laeng daduma kadagiti sumpat. No di ket isu na laeng iti sumpat. Amen? Isu na laeng iti sumpat. Isu na laeng itinted iti Dios nga pakaisalakanan. For there is none other name given among men whereby we must be saved. Only by the name of Jesus. Hallelujah.
So, inagan ni Apo Jesus, uray pa iti kararag tayo, kuna na yung Colossians chapter 3, verse 17, whatsoever you do, and word or deed, do all in the name of the Lord Jesus Christ. So, ada kada kayo tapno iyam amok kada kayo, na awanan ti sabali nga pakaisalakanan ngayon, tadi ti Diyos nga nagan, kalangatuan nga nagan, no saan nga itinagan ni Apo Jesus. Isu iti ti Diyos nga pundasyon, nga isu ti pangipundasyon ang tayo, iti pamati tayo, tapno saan nga magarawo, no saan nga madadael, iti makuna nga kararwa tayo. So, in-encourage ko titunggal ba isa? Iyang klam iti inanamam kini Kristo. Siputan nyo dito no adda iti inanamam kini Kristo, no adda iti inanamam iti Apo, di kararwam, ket agtalinaad iti nasaya at akasasaad. Ket mapagbaligyam, dagiti padas iti biyag, ken magunod mo, dagiti arapaap mo. Kasanuman karigat iti kasasaad mo, kasanuman karigat iti agdama nga biyag mo, kasanuman kadakkel iti problemam, ken kasanuman kabayag iti panakay patungpal dagiti arapaap mo, ibagak king kakabsat king gayam. No nakaangkla ka iti nanama kini Kristo, ammo mati Dios ket adda iti trono, ammo mati plano nakin ka ket nag-imbag. Amen. Amen. Di ay iti plano iti Diyos kada tayo, iti kayat iti Diyos kada tayo, kat naimbag nga kanayon iti pagbanagan tayo, isot gapo na nga kayat iti Diyos nga nakaangkla ka kanayon kinkwana, tapno haan na ka nga kaya nga guyudan iti kabusor, ngamin no hangka nga nakaangkla iti nanama iti Apo, iti dagiti lang basit nga problema iti biyag, iti kabusor kat aramatan lang isot imang guyod kinka, ngam no nakaangkla ka iti nanama iti Apo, ammo nga iti Diyos kat aday iti tinalo, ammo nga iti plano na kinka kat nagimbag, kat bilog isuna ngam kadagiti amin apadas iti biag. Praise God. Amen? Amen. Isuna ti kabibilugan iti biag tayo. So agrako tayo kakabsat, iti Diyos ket adda kada tayo, gapo kini Kristo Jesus. Iti Diyos in regalo na ni Jesus Christ, dayto iti parabor iti Apo, adda tayo iti parabor iti Diyos, awatan tayo lang iti parabor iti Diyos, in mayon ti panakaisalakan kada tayo. Mano kada kayo tinakay memorya jay ko na John 3 verse 16, iti ubingak, na isuro di ayon. Nga iti Diyos ket kas talauna iti panagayat na kada tayo amin nga tattao. Awan iti dumduma iti Apo, nababa na nga to nang napanglaw agpapadada amin. Kaya't iti Diyos nga amin tayo ket maisalakan. Kadagiti amin nga mamati iti naga ni Jesus Christ, iti anak iti Diyos. Magunod na ti biag nanayon ket kada tayo amin namati tayon iti anak iti Diyos nga isu ni Jesus Christ. Amen. Amen. Praise God. Nga isu ti pangyang krahan tayo iti nanama tayo. Ni Jesus Christ isu ti dalan iti pudno iti biag. Saan ka makapan kin Ama, saan ka magna kini Jesus Christ isu ti regalo ni Apo Jesus. Iti Dios naglasag tapno maadaan iti dara ket babangan iti dara ni Kristo nga nagayo si Diapros. Isu iti nang parmak iti amin nga aramid ti kinadakas, isu ti nang ugas iti basol tayo, nang waya-waya kada tayo, nangaon kada tayo, manipod iti lutlot iti basol. So gapo diyan alpasan nga naramidan ni Apo Jesus, na ipaayan ti panakaisalakan kada tayo, na ipaayan iti panakapakawan iti basol. So tatano ammom diyan alpasan nga naramidan ni Apo Jesus si Diapros, saan mon nga ikararag nga kunam Apo pakawanan na, no di ket kunam Apo Dios agyaman nakta pinakawan na kun gapo ti dara ni Kristo nga nagayo si Diapros. So agrambakam iti inaramid ni Jesus Christ 2,000 nga taon iti napalabas, in paainan iti panakaisalakan, in paainan ti panakapakawan iti basol. Amen. Amen. Gapo janal pasen nga naramidan ni Apo Jesus, ideklara napakawanan iti basol yo. Amin nga nangawat kini Kristo Jesus napakawanan iti basol yo. Amen. Amen. So nugarod napakawanan iti basol yo. Manupay lang kada kayo itagkararag gawon kuna na o Apo pakawanan naksyap ket managbasolak sa anak nga may karinis ni saklaan. Apo pakawanan nakas panang pakawan ko kadagiti nakabasol kanya. Isardeng mo ritang nga kararag. Dahil takat kararag sakbay pailaang iti cross. Kalpasan nga nagapu ni Kristo ja cross. Kunam Apo agyaman na kaputi daran ni Kristo nga nagawi si ja cross. Na ipaayan ti pamakawan kanya. Apo Diyos napakawan na kon. So awatok dahil nga pamakawan. Kat kaput adda kanya kon ti pamakawan iti Apo. Kayak mo nga pakawanan. Dagiti nagaramid kanya ti madi. Laglagi pa mo iti Diyos iti muna nga nagayatkin ka. Ket no awatam nga ka dayta nga ayat iti Dios, kayang meten nga ayatan urepay dagiti nagaramid king ka iti madi. Kayang meten nga ayatan iti Dios, ayatem iti padam nga tao, gaputa iti Dios tin muna nga nagayat king ka. Inpay na iti ayat na king ka, iti parabor na king ka. Ket dayta iti kayat iti Dios kada tayo nga agtalinaed. Nga agtalinaed tayo iti pamati, nga janalpasan nga naramidan ni Apo Jesus. Gapo janalpasan nga naramidan ni Apo Jesus iti biag tayo adda tayo amin iti nga sibibiyag. Amen. Dayta ti dapat nga maimula iti panunot tayo iti puso tayo nga gapu diyan alpasan nga naramidan ni Apo Jesus iti biag tayo isu ti gapu na nga adda tayo amin ditoy nga si bibiyag. So no nakaangkla ka iti nanama kini Kristo, awan to iti makabalin nga manggaraw kin ka. Dayta ti tandandaan ninyo kakabsat.
nakangklaka iti nanama kin Kristo, mabalinam iti agtalinaed anatid ka. Praise God. When nagpaiso, minsan umaikin ka, iti apag ka nito nga riga. Ngam kang pasanday ta, agbanag, anasaysaya at iti pagbanagan. Umay man iti trahedya, umay man iti didigra, nga magbanag, anasaysaya at iti pagbanagan. Kung nati Biblia no nakaangkla ka kinkwana, awan to, iti makabalin, amang dadaan kita. Nasaya at to, iti pagbanagan, iti masakbayan, iti biyag mo. So, dahil iti napasama, kini Joseph. In may kinkwana, iti adu agundaway, tapno ikatan na, dya angkor, iti nanaman na, iti apo. Trinaydor, dagiti kakabsat na, intapwak da iti abot. Dahil takot saan nga may parban. Mabalin ako na, nahawan nyamatan. Nagmadi na ito, inaramid da kanya, kanyamatan. Saan nga may parbang iti naramid na, nagdagas mo ito, inaramid da kanya. Ngam inyang klana, iti inanaman na, iti apo. Inlako da, kat nagbalin at tagabo. Kinasuan iti may nga babae iti kinaulbud, kat inpisok dati pagbaludan, gapo iti may nga banag, asaan naman kayo naramid. Dagitakat saan nga may parbang. Gundaway na kuman nga maupay. Nga mitilikudan dagiti saan nga may parbang nga sitwasyon. Inyang kana iti nanama na iti apo. Iti ugali ni Joseph kat kunana apo. Sika iti ayan iti sigurado nga sao. Dagiti tatao kat saan da nga ammu iti masakbayak. Dagiti dakas nga damag kin dagiti pwersa iti kinadakas dagiti pwersa ti sigot kat saan da nga mabalin dagiti planong iti biyag ko. So gapo ta inyang klana ni Joseph, inyang klana iti nanama na iti apo, saan nga nagtalinaed iti panakaupay, isut gapuna nga nagunudan na ti trono. Nagunudan na ti promotion, kat nagbalin nga prime minister iti Egypt, kat isuna iti may kadwa nga agkumand iti intiro nga nasyon, isuna ti dinutukan iti Diyos, nga mangidaulo ti panakaibudega dagiti kinaban nga karabaliktan iti Egypt, tapno adserbi nga taraon iti amin nga tattaw iti intiro nga lubong. Siputan nyo dito. Libro ti Zechariah chapter 9 verse 12. Zechariah chapter 9 verse 12 ko na dito. Turn you to the stronghold, you prisoners of hope. Even today do I declare that I will render double unto thee. So if you will be a prisoner of hope, God will restore back to you double what you lost. So prisoner of hope means you can't get away from it. You anchored to it. So nagbalog ka tinanama iti Diyos kuna na dito isublina iti mamindwa dagiti napubong. Balog iti nanama kayat na sa when nakaangkla ka iti inanama iti Diyos. Dayta iti kayat na sa when nakaangkla ka iti inanama iti Diyos. Anyaman ti mapaspasama iti likudan dagiti padas iti biyag. Kas kini Joseph nagtalinaed iti pamati at iti Diyos ket ibanag na aming nga naimbag iti biyag na. So mabalin nga inmaykin ka iti panagkaboy. Inmaykin ka iti saan nga may parbang nga sitwasyon, dagiti lapad kat nagdadakkel. Kung sibutan nyo nito ni Gulayat kat dakkel kinapigsa, ngam kas kin David, inyang klana iti nanaman na iti Diyos. So na ti Diyos kat adakin ka, siya sino kuma iti makalapad kin ka. Dahi ta sakit kat kaslang ison ti pagpatanggaan iti biyag mo, ngam gapo, ta adakin ka iti Diyos, awan to iti makarabsut kin ka iti iman. Iti nanamam kat awan ka dagiti ag-agas, awan ka dagiti dudoktor, awan ka dagiti kina-professional, uray payo dagita nga banbanag kat nag-iimbag. Apresyaran tayo amin dagita, ngam iti nanamam kat adda iti Diyos. Iti Diyos nga nangipuyot iti agum mo iti angas ti biyag kat nagbalin ka akararwa nga si bibiyag. Iti nanamam kat adda iti Diyos nga nang lukat iti mata dagiti bulag tapno makakita da. So ibagaktin ka, kabsabkin kayang, iyang klam, iti nanamam, iti apo. Iti Diyos nga nangawon kini Joseph manipod iti abot ingana ti palasyo. Iti Diyos nga nang ayab kin David basit nga ubi nga para pastor, takno parmakan na ni Goliath. So kabsabkin kayang, awanan iti kasayatan nga ramidan tayo, no di nga iyang kla tayo, iti nanama kini apo. Iti Diyos nga mga aywan kin ka, tapno saan ka amatnag. Iti Diyos nga mangidaldalan kin ka. Iti Diyos nga nang ipuyot iti agum mo iti angas ti biyag. Iti Diyos nga iti plano na kin ka kat nagimbag. So ti kasayaatan nga ramidan tayo kakabsat kin kagayam, anyaman ti sitwasyon iti biyag. Iyang klam, iti nanamam, iti apo. Amen? Amen. Praise God, praise God. Hallelujah. Maragdagsakan iti Diyos kararamidan tayo. Mapanpanit nagang tayo nga nakaangkla tayo iti nanama iti apo. Ngamin, iti tunggal pa na kay deklarada iti sa uni apo Diyos. Iti nag-imbag nga damag, kag mabalin mo manen nga iyang kor iti inanamam iti apo. Mabalin mo manen.
Data iti ayat iti Dios kadatayo. Mabalin mo manen nga iyang kala iti inanamam iti Apo. So saan ka kumangagtanda iti negatibo nga panunot? Saan mo nga pagarupen nga saan mo nga magunod dagiti tarapak mo? Saan mo nga pagarupen nga saan kan nga maagasan? Asaan mo nga may kat iti bisyong? Asaan mo nga masarakat tinasayaat nga tao? No di kat kumita ka ti Apo ket kunam Apo Dios agyaman na tain paimon iti amin na kasapulak ditoy espiritu. So kasta tiwagas no kasano nga iyang kram iti nanamam iti Apo. Amen. Jay panagyaman mo kini Apo Dios. Diya pa nagyaman mo iti kinaimbag iti Apo. Dayta iti wagas nga mapanagdakam. Diya pa nagyaman mo ako ng Apo agyaman na amin nga kasapulak nga may pa iti biyag kat adan dito espiritu. Nainpay mo iti amin nga kasapulak nga maipaay iti biyag. So, kaya iti Diyos ka na tayo nga agbyag tayo nga mayan natot kini Kristo. Saan tayo nga agbasar ka dagiti banbanag nga makita no di ket agbasar tayo no anya iti kuna iti Dios may papan iti sauna nga iti amin nga blessing amin nga kasapulan tayo may pa iti biyag ket addan diti espiritu. So ti kararag tayo taptakat saanen nga panagdawat no di ket panagyaman di panagdawat ket sakbay iti cross ngem kalpasan iti cross ti kararag panagyaman gaputa diyan alpasan nga naramidan ni Kristo ket umanayan ket awanen ti mabalin nga inayon mo iti dayta inpaay na aminan ngam numan pa iti daytoy nga physical nga bagay mo kailangan nakita ket no ti aramatam nga pamati ket pamati nga natawan amo iti pamati nga natawan agapu manipod iti 5 senses kay isu ti makita mangeg maangot maramanan marikna ket daytoy iti pamati nga natawan ngam naaramatam iti pamati nga na espiritual ibasar mo manipod kadagiti sao ti Dios kunam Apo agyaman ak ta amin nakasapulak ket inpaimon diti espiritu kas kunan na jay 2 Peter chapter 1 verse 3 basahan yung turita iti Dios inpaay na amin kasapulan tayo may paitibiyag na ipaayan nito. Ikastamo di Ephesians chapter 1 verse 3 na ipaayan amin kana espirituan nga bendisyon diti mapuna nga espiritu tayo. So tatta kada tayo nga kararag tatta panagyaman no ti panagyaman iti kararag mo kini Apo Dios gaputin paay na amin na diti espiritu nga isu ti may parangarang gamin iti panunot mo iti pagayusan iti bendisyon agbanag nga kalasugan iti bendisyon diti panunot tayo nga isu ti may parangarang kas pangarigan agsaksakit diti nga physical nga bagi. O diti panunot mo isu ti mangpapigsa iti mapunang immune system diti nga bagi. So dito panunot mo amuna nga naipaayon dito ti panakaagas sugun udem ti panakaagas dito espiritu maibulos dito kararwam dito panunot mo iti mangpapigsa dito nga physical nga bagi ket umay ti panakaagas iti dito nga physical nga bagi. So dati kararag tayo ni Apo Dios ket panagyaman panagrambag iti kinaimbag ni Apo idian alpasan nga naramidan ni Kristo. Amen. Praise God. So kasapol nga itaramidan tayo no kasano tayo nga nakaangkla nga kanayon iti nanama tayo iti Apo daytoy saan tayo baybayan, dahil nga pa nag-fellowship tayo. Dahil nga pa nagigimong tayo. Amo yung nagdakkel nga banag, dahil nga raramidon tayo. Ibagat kada kayo, dahil iti kayo importantian nga meeting, nga nagsasabatan tayo. Mabalin nga katkatawan na ka lang, iti daduma, nga sigatatan nga daki ni Kristo na awatan. Dahil yan ti kapapatgan. Awanan ti mas tapatpatag, dahil yan ti kapatgan. Diyan nakaangkla ka iti nanama kini Apo. Ibaga kada kayo ure anya ti pakaisadsadan ipang matiyo iti panunotyo anyaman nga sitwasyon iti pagpanagan iti biyagyo no nakaangkla ka nakanayon iti nanama iti Apo saan ka nga madadael iti Dios ket ibanag na amin anaimbag iti biyag mo. So kasta iti inaramid ni Abraham. Tagko ti istorya ni Abraham diti Biblia. Iti Diyos ket inted na kinkwana iti kari nga isuna ket maadaan iti anak. Suna kin iti asawa na ani Sara ket maadaan da iti anak. Lakay kin bakit daydin. Iti kadawian nga kasasaan imposible nga agkaanak na pay. Hampay nga napasamak iti kasta iti napanabas. Mabalin nga dagiti gagayem na kutkuna na Abraham. Apay talaga aya nga panunutan pa lang nga maadaan ka iti anak. Ni laklakayan ka batan. Bakbakatan pa yun iti asawang. Imposible mo ang agkaanak kayo pa. Ngayon ko na iti Biblia. Iti libro iti Romans chapter 4 verse 18. All human reason for hope being gone, Abraham hope on in faith. So amin anatawan arason ket napalabasdan ngam ni Abraham ket namati asiina nama kadagiti saan amaina naman. So sibutan nyo nito mabalin nga awan tinayin kalintagan arason amadaan ka iti nanama. Mabalin nga
awan adu iti bakuna nga rason no apay ati sitwasyon ket saan ka ngagbaligi. Ngam no ramidem kas kini Abraham kadagiti saan ama inanaman ni Abraham ket namati asi inanama. So kabsat ken gayam iyang klam iti inanamam kini Kristo. Iyang klam iti inanamam kini Kristo. Saan ka kuma nga maupay? Saan ka kuma amawanan iti nanama? Iti Diyos ket saan nga limitado iti kadawyan a kasasaan? Saan mo kuma nga aramatan iti pamati a natawan? No di ket aramatem iti pamati nga na espirituan nga mamati ka manipod kadagiti kariti Diyos na ipaayon amin na kasapulam. Saan ka kuma nga kumita iti kadagiti banbanag lang nga makita? No di ket kumita ka kadagiti banbanag nga saan nga makita? Isu dito iti makapataudan iti mapuna nga pamati ti Apo. So dati dito dingdigan tayo iti sa uti Diyos mapataod ka dati ti pamati nga na espirituan, mamati tayo ti Diyos, uray no saan tayo nga nakita iti physical nga mata tayo. Amen. Praise God. So mamati tayo kini Apo Diyos, gapo ta manipod kadagiti sa una, kadagitoy nga sa una ni Apo Diyos, uray no saan tayo nga nakita ni Apo Diyos iti makuna nga physical. Dati physical nga mata tayo kat saan tayo nga nakita, ngam gapo manipod kadagiti sa una, ijay maadaan tayo itinananay apamati king kuno. Amen? Amen. Praise God. Rambangan tayo man ni Apo Diyos, ti kinimbag na. Hallelujah. We praise you, Jesus. Hallelujah. Tantanib da ka po. Praise God, praise God, praise God. Iti Diyos, ti kaimbagan iti yan. Hallelujah. Siputan nyo dito. Idi ang tawanan ni Abraham, idi ang sangagasutin iti tawan na. 91 matan iti tawen ni Sarah. Inpas ngay na matan, inyanak na matan ni Isaac. So siputan nyo, iti kari kat napasamak. Naipatungpalan. Ngam saan nga naipatungpal, iti agpatnag, 2 aldaw, 3 aldaw, no di kat naguray dapay, iti 25 years. So ado agon daway masulisog dang agpanunot oh, saan samot ten nga may patungpal iti kari iti Dios. So ado digiti kanito nga kasta nga saan samot ten nga mamuyo no namati da kuma kadagiti negatibo nga kapanunutan ket inikat da iti nanama da iti Dios. Inmay kuma kadakwa dati panagduadduakin panagkapoy ket saan da kuma nga nakita iti kari iti Dios nga napasamak. So no inmay so no namati da kuma kadagiti negatibo nga kapanunutan ket inikat da iti nanama da iti Dios. Saan da kuma nga nakita dagiti kari ano patungpal. So iti kararag tayo tatta kapsat. Ket jay adatuyen nga inpay iti Apo. Agtalinaed tayo nga nakaangkla iti nanama iti Apo. Nga numan pay saan nga makita da iti nga physical nga mata tayo. Ammo tayo nga iti Dios ket inpainan iti amin nakasigulan tayo na maipaay iti biyak. So adda kadikin ka iti panagdwadwa, panagdanag, panagliday, panapaupay, negatibo nga rikna negatibo nga panunod. Apay nga saan mo ay ang kala iti nanamang iti Apo. Saan nga gaputa ti kari ket saan pay lang nga napasamak ket saan nga kayat ka sa uwen asaanen ang mapasamak. When nagpaiso, mabalin nga inmaykin ka dagiti saan nga may parbeng nga sitwasyon. Tas kini Joseph nagtalinaed isuna iti pamati. Nagtalinaed isuna iti pamati iti Dios. Inyang klana iti nanama na ti Dios. Saan na kayat nga sa uwan nga dagita iti manglapad kin ka. Tati Dios ket saan na nga ipalubos nga mapasamak kin ka no saan na nga aramaten para iti pagimbagam. Umayman iti saan nga may parbeng nga sitwasyon iti biyag mo. Ngem saan ko mga dagita iti pagbasaran tayo, iyang kla tayo, iti nanama tayo kini Apo. Amen? Ngamin no iyang klam iti nanamam kini Apo. Umayman dagiti padas iti biyag, umayman dagiti trahedya iti biyag, amum nga iti Dios ket addaging ka ibanag na amin ana imbag iti biyag mo. So nga tatagrak utay wakan kanayon, gaputa ti Dios iti mangibanag iti amin nga naimbag iti biyag tayo, iti plano ni Apo Dios iti biyag tayo ket nagimbag. So marikriknam diti pusum iti ayat iti Dios, may parparangarang dagito nga sa una ket natagtadem nga buray nya nga kampilan nga dua ti tadem na salputen na. Amin iti puso ti tao, iti panakaawat iti tao. Ket ditoy nga matignay dita nga tao ket kuna na when Apo ited ko kin ka iti biyag ko. Apo isurrender ko iti biyag ko kin ka iti karawak iti puso. Apo agtalagat kin ka, dipindarak kin ka. Apo yang klak iti nanamak nga kanayon kin ka. Amen? Amen. Praise God. Ni Apo Dios ket maragragsakan. Iti aramiden tayo tata. Kay kayat iti Dios nga datayo ket nakaangkla tayo makan kanayon iti inanama kini Apo Dios. Kuna iti Biblia, hope is the anchor of our soul. Ti inanama ket isu iti panangkangkla iti karawati. So saan nga nausar iti sao nga angkor wenno inanama no awan ti posibilidad iti panakayadayo wenno panakaanod. So isu daytoy ti mapaspasamak iti biyag.
No saan ka nga nakaangkla iti nanama iti Apo, ininot nga iyanod na ka iti ayos. Umaykin ka iti panagdwadwa, panagdanag, panagliday, panakaupay, negatibo nga rin na, negatibo nga panunot. Umaykin ka iti na duma-duma at kita iti konsumisyon. So iyang klam iti inanamam kini Apo Diyos. So umaykin ka iti dakas. Umaykin ka ti saan nga may parbang nga sitwasyon. Ibaga king ka saan ka umatras ka rin karapahap mo. Saan ka nga umigpat. Mabalin nga saan mo nga makikita dagiti karapahap mo nga may patungpal. Ngam saan ka nga umatras ka rin karapahap mo. No nakangkala kay tinanamay ti Diyos among nga ti Diyos ket adda ti raramiden na ti likudan ti saan nga makita iur urnos na dagiti banbanag nga paburkin ka para iti masakbayam. Unay iti Diyos iti dalan tinalintag sumayat nga sumayat lumawag nga lumawag. Ket gapot adda tayo kini Kristo nagbalintag nga nalintag iti himatang iti Diyos ket iti dalan tayo sumayat nga sumayat. Kaya't nga sa wen saan mo pay nga nakita iti nasaysayaat nga pagbanagan iti biag. Je physical nga matam saan na pay nga nakita kunana sumayat nga sumayat. Lumawag nga lumawag iti dalan tinalintag. So no nasayaat tatta kahit nasa uwen nasaysayaat manen iti sumarunungal daw no nakaangkla ka nga kananayon kini Apo. Sa awanen ti sabali nga kasayaatan nga ramiden tayo. Ndudi nga kanayon nga nakaangkla tayo iti nanama iti Apo. Ketatan inaramat na tayo ni Apo Diyos amin nga mangibaga daytoy nga nagimbang nga damag. Saan lang nga siyak kadaan kalintigan nga magipakaamu iti naimbag nga damag. Amin tayo nga nangawat kini Kristo ipakaamuyo ni Jesus Christ regalo iti Dios. Ti Dios naglasag ni Jesus Christ so nga adan iti dara nga isu iti nangaon kada tayo manipod iti lutlot iti baso. Insalakan na tayo inpaay na inbukbuk na amin na nakasapulan tayo nga maipaay iti biag. Amin nga panakaagas ada dito ibagak king ka kuna iti Dios amin nga lunod ket nakat-open king ka. Numan sika ket adda iti puliyo nga high blood inawat mo ni Kristo adda king ka ni Kristo kuna na napugsat amin nga puliyo nga high blood. Amin nga puliyo nga kita nga sakit ko na idadaking ka ni Kristo, gapo ka dagiti sugat ni Kristo, na ipaayon ti panakaagas, isunghaan mo nga aklunan no anya ti kuna iti doktor, no di kat aklunan no anya iti kuna iti Dios, saan nga matawid dagiti lunod, amin nga sakit kat saan nga matawid, amin nga uray pay dagi adda kurang nahaan nga matawid, gapo ta addaking ka ni Kristo, kat nagtaengen kin ka ni Kristo, kat addan iti kinasalon at iti espiritu iti kararwam, kin iti physical nga bagim. So, ibagbagak kada tayo kausap, iyang kram iti nanamam iti Apo. Amen. Amen. Iyang kormo iti nanamam iti Apo. Kaya iti Diyos nga nakaangkor ka nga kanayon. Ngamin, adda iti posibilidad na nga maianad ka. Pabalin ngayon, may king katidakas. Ngam saan ka kumang maupay. Kunana, iti libro iti Psalms chapter 30 verse 5. Weeping endures for a night, but joy is coming in the morning. Iti pa nagsangit kat agpat naglaan, ngam iti rag-u kat paumay iti agsapa. So no iyang klam iti nanamam iti Apo. Mano kada kayo iti nagsangit? Mano kada kayo iti nagsangit gapo kada iti problema? Amin tayo, di ba? Iti napuhuran niya furniture shop ko, napukaw iti nagbanugak iti adu nga tawen, ang kumalapdan dagiti panagarubos iti luwa. Kuna, Apo, natumba, kaya magyaman ak tinagimbag nga imam, amang ibangon manen kanya. Kuna maapo ti panagsangit kat agpat naglaan. Weeping endures for a night, but joy is coming in the morning. Apag yaman na. Dahito nga panagsangit ko, apag biitlaan. Agyaman ak tinagimbag nga imam, nga mangidalan manen kanya. So no may king ka iti dakas. Saan na kayat nga sa uwan nga iso ti mangitalmed kin ka, saan ka nga maupay? Di pa nagsangit kat agpat naglaan. So, i-encourage ko titong dalmay sa kada kayo, siputan nyo. No nakaangkla ka iti na namay ti Apo, saan na nga kayat asa uwen nga awanan ti pakarigatam? Kayat na nga sa uwen, no umaykin ka dagiti padas iti biag, saan nga isu iti mang dadael kin ka? Saan nga isu iti mangisagmakin ka? No dikat iti Diyos aramatan na amin para iti baging bagam. So taramidon tayo lang iyang kla tayo, iti nanama tayo iti Apo. Amen? Praise God. Maetan ni Apo Diyos kada tayo. Awanti kaya tayo no di nga ni Apo Diyos. Amin. Isunat ti mangititad iti amin tayo. So, iti kapatgan kakapsat kat daytoy biag tayo. Daytoy inted iti Diyos nga biag tayo. Daytoy salon at tayo na ipapaay ni Apo Diyos kada tayo. So, kanayon tayo nga grambak. Tani Apo, nalpas na ngayon paay iti amin nakasapulan tayo. So, nakaangkla tayo lang na iti inanama kan kanayon kinkwana. Amuyo iti daluyon, kat normal lang nga garaw iti baybay. No saan ka nga nakaangkla iti nanama iti Apo, diyan normal nga daluyon iti biag, iyanon na ka.
Diyan normal, diyan nagbabasit lang nga problema iti biyag. Nuhan ka nga nakaangkla iti Apo, ti among kat Ginebra San Miguel, iti solusyon nga, inot nga iyanod na ka. Iyang klam iti nanamam iti Apo, isuro na ka iti amin nga ramidam, isuna ti sungbat iti amin, kat umay isuna, kat kuna na iti tal na ti Diyos, nga artapan na iti amin nga panakaawat kin panakamu, aywanan na iti puso kin panunot mo, ibagak kin kakabsat kin gayam, nudamom lang nga mangod, daytoy nga sao iti Apo, itata, nga awatam daytoy nga sao iti Apo, iso ti mang burak iti puso, iso ti mang tud ti direksyon iti biyag mo, kat gaput adda ka iti Apo, iti pagayatan iti Diyos ti mapasamakin ka, kat makapuot ka, adda ak magtan iti pagayatan iti Apo, ni aramid ak magtan iti pagayatan iti Apo, makita pa'y dagiti tagarwar, adda magtan iti panakabalbalo iti biyag mo, apay inyang kram iti nanamam iti Apo, inbagam Apo ag dipendarak lang kin ka, o Apo ag talagak lang kin ka, manginanamak lang kin ka, Apo awan iti makita nga dalan ngam Apo ag yamanak sikat iti mangikabil nga kanayon iti dalan, tapno mabalinak iti agbaligi. So numay dagiti padas iti biyag, saan mo nga ipalu, saan mo nga panunutan nga isuda iti mang dadaol kin ka. Unanay di libro iti James chapter 1 verse 1 to 3. Ngano umay dagiti trahedya, umay dagiti mangtagtagibasit kin ka, saan mo nga ibilang nga isuda iti mang dadaol kin ka. No di kat akseptaram isuda nga kas gagayam nga mang testing iti pamatim tapno pataudon dakin ka ti kinaanos. Ket bayam nga dagiti padas iti biyag ket agtultuloy iti naldaw. Inggana nga ti kinaanos mo ket nan anay ang mapasayat. Basta yang klam lang iti nanamam iti Apo. Ket iti mutin nga makita, iti panagbalin mo nga tawo nga natakneng, nanakman kinan-anay nga makaayo iti matang iti Diyos. So kasano iti may nga tawo agbalin nga natakneng, nanakman kinan-anay nga makaayo iti matang iti Diyos, no nakaangkla iti nanama iti Apo. Dayta iti tao nga natakneng, diyan nakaangkla nga kanayon iti nanama iti Apo. So anyaman iti ramidin daking ka nga madi, ikararag mo dagiti agararamid kin ka iti madi. Ikararag mo anyaman iti sitwasyon iti biyag mo, ikararag mo ket agyaman ka nga iti Dios iti mangipapay, iti amin nga kasapulan tayo nga maipay iti biyag, ket ni Apo Dios saan nga pulos nga nagkurang iti biyag tayo. Amen. Amen. Praise God. Kunan ay libro iti Psalms, Proverbs chapter 13. Proverbs chapter 13. Sa dito rin kakabsat. 13 verse 12 kunan na. Hope deferred maketh the heart sick. So iti nanama ang maitantantan pagsakitan na iti puso. So no awan iti nanamam iti Apo, no awan iti nanamam iti masakbayam, una na, dahiti pusum kat agsakit. Kahit na nga sa awan dahiti spiritum kat agsakit. Dahiti pusong ibagbaga na dito kat saan nga dahiti pusong agpapam iti dara. Di puso dahiti spiritum kat agsakit. So naawan iti nanamam iti Apo, no saan ka nga nakaangkla iti nanamam iti Apo, dahiti pusong kat agsakit. Kat no agsakit dahiti pusong, dahiti spiritum, agsakit mat, dahito'y kararwam, dahiti panunot mo. Kat dahiti panunot mo, no agsakit mo, gamin dahiti panunot mo, isuti mang papapigsa, iti immune system, dahiti nga physical nga bagi. So no dahiti pusom, dahiti spiritum, kat agsakit ko na iti Biblia, hope deferred maketh the heart sick. So no itantangtan mo pa lang iti mangyangkla, iti nanamam iti Apo, no awan pa lang iti nanamam iti Apo, kuna na, dahiti pusom, kat agsakit. Kat gaputa dahiti pusom, kat agsakit, dahiti panunot mo, kat sisasakit. Kat gaputa dahiti panunot mo, kat sisasakit, awanan iti mang papigsa, di immune system mo, gaputa dahiti panunot mo, kat papigsa na dahiti immune system mo, kat gaputa dahiti immune system, dahiti physical nga bagi, kat nakapsutan, nalakamat tunan nga tablan, iti makuna nga sakit. So nga ti tao nga sisasakit, iso nga ti tao nga saksakitan, nga diyan nalaka nga tamtamaan iti sakit, diyan gamin panunot na kat nakapsut. Kahit na sa kanya immune system na kumapsot, iso nga nalaka lang nga tablan iti sakit. So ibagak kada kayo, iti sekreto na tinasalunat nga tao, iyang klam iti nanamam iti Apo. So malunat iti spiritum, pasalunatan nga muna iti spiritum. Nga iso iti nasalunat mo, iti panunot mo nga nakaalay iti Apo. Kat sumursurot mat iti physical nga bagim nga nasalunat. Amen. Praise God. Isungurod nga, nung una ti Apo na, dati agsakit kada kayo. Ayaban nyo, dagiti kakapsat agkararag kayo. So di ay, nga mapabilag, iti tunggal may sa kadatayo, babaen ti kararag, diya panunot tayo nga nakakalain, iti Apo, diya panagyaman tayo, iti kinaimbag ni Apo, may parangarang, iti amin nga salunat, iti intiro nga biyag tayo. Saan lang nga physical, no di kat iti intiro, iti spirito, iti kararwang, ken iti physical nga bagi. So may mandag iti padas iti biyag, kapsat gingayang,
in-encourage ko iti tunggal may sa iyang klatayo, iti inanama, iti apo. Mangtudak iti may isang istorya. Kas kuma iti barko, iyang korda. Iti kanito nga makadanon iti kapitan iti barko iti destinasyon na. Iyang korna, tapno saan nga yadayo iti angin kindaluyon. So no iti barko ket nakaangkla, mabalin nga agkuti basit gapu iti angin kindaluyon, ngam ti kapitan ti barko ket nakarelax. Saan nga madanagan, gapu ta muna nga iti barko ket nakaangkla. Ket kuna iti Biblia, hope is the anchor of our soul. Ya teksto tayo. Hope is the anchor of our soul. Tinanama ket isu ti panakaangkla iti kararwa tayo. So no adda iti nanamam kini Kristo. Jay kararwam, jay panunot mo ket agtalinaed tinasayat nga kasasaad. Mano kada kayo nga iti panunot na kayat nga agtalinaed tinasayat nga kasasaad. Amen. So no adda iti nanamam kini Kristo kuna ti Biblia, iti kararwam ket agtalinaed tinasayat nga kasasaad ket mapagbaligyam dagiti padas iti biag ken magunod mo dagiti arapa mo. Kasanuman karigat iti agdama nga kasasaad mo, kasanuman kadakkel ti problema, kasanuman kabayag ti panakay patungpal dagiti arapa kuno nakaangkla kay tinanama kini Kristo. Ammo nga ti Dios ket adda iti trono, ibanag na amin nga naimbag iti biag mo. Ammo nga ti Dios ket adda iti nagimbag nga plano na iti biag mo. Iti Dios ket ibanag na amin nga nagiimbag, ibanag na amin nga saya iti pagbanagan iti biag mo. Amen. Nabilbilag iti Dios ngam kadagiti amin nakita iti problema. So no nakaangkla ka iti nanama iti Apo, awan to iti makabalin ang makaiyanod kin ka. Awan to iti makabalin nga makagaraw kin o makadadaol kin ka. Iti angin, iti daluyon, iti bagyo ket umay, kahit kung nga sa wen iti trahedya di digraw utliday sinnaay saan nga may parbang nga kasasaad ket umay, saan ka nga madanagan? Apay, gaputan na kaangkla ka iti nanama kini Kristo. Ibagak kada kayo nakaadado dagiti tattao nga maburburiburan, madandanagan ka dagiti na duma-duma nga kita iti sakit. Adu nga tattao nga madandanagan da gapu iti kunati doktor may papan iti sakit da. Nga may bagakkin ka, gapu ta nakaangkla ka iti nanama iti Apo, saan ka nga madanagan? Ammom nga iti Dios ket inpainan iti panakaagas diti espiritum ket daytoy nga panakaagas agay ayos diti kararwam diti panunot mo nga isu iti may parparangarang iti daytoy nga physical nga bagay. Amin tayo ket napadasan tayo dagiti saan nga may parbang nga kasasaad. In may kada tayo dagiti saan nga may parbang nga kasasaad, jarik na tayo ket kayat na tayo nga guyuden nga ipababa nga italmed, kayat na tayo nga guyuden nga at turong iti panakaupay. Ngam gaputan nakaangkla tayo iti nanama kini Kristo, malagip tayo iti inkarina, asaan na tayo apanawan kin saan na tayo nga baybayan. Amen. Amen. Ti kari iti Dios saan na tayo nga panawan kin saan na tayo nga baybayan, agtalinaed ka nga nakaangkla iti dayta. So gaputa na mati tayo, adda kada tayo iti Dios. Ket gaputa adda kada tayo iti Dios. Amin nga banag ket agbanag no nagimbag iti biag tayo. Amen. Dayta iti pagayatan iti Dios kakabsat. Adda king ka iti Dios, no adda ka iti biyahe iti Dios adda king ka, no adda ka iti trabaho iti Dios adda king ka, no adda ka iti balayo adda ka iti paghimongan iti Dios adda king ka. Iti sa dinuman nga lugar nga papanam iti Dios ket adda king ka. Ket gaputa adda iti Dios king ka. Amin nga banag ket agbanag nga nagimbag iti biag mo. Amen. Praise God. Kag-imbag ni Apo Diyos, ang kung ma-explain no kasano ti kiniimbag ni Apo Diyos. Talaga nga ganganasa kay bagbagay iti kiniimbag ni Apo Diyos. Sana ka mabannog, sana ka matras nga mangibaga kada kayo nga iti Diyos ket nagimbag uri adda dagiti trahedya nga dinumteng iti biag ko. Amok nga ni Apo ket ibanag na amin nga naimbag. So sana ka agbasar kadagiti banbanag nga makita. No di ket agbasar lang kadagiti sawi ti Apo. Inpay na amin no nakasapulan tayo. So sana ka agrag-o kadagiti bendisyon nga makita. Agrag-o gaputa tinagan ko ket nakalista di libro ti pagbasahan iti biag. Ket mamatiak nga kasta kayo met amin gaputay nawat yo ni Kristo itinagan yo nakasuratan di libro ti pagbasahan iti biag. Amen. Glory be to God. By the dayaw ni Apo, maragragsakan ni Apo Diyos, may tantanok ni Apo Diyos, iti bayat, iti maragdingdingag tayo kadagiti nga sa una. Iti Apo kat maragragsakan, mabinbindisyonan tayo. Iti ayat iti Diyos kat may parparangaran kada tayo, kat amuyo iti panangakaklon nyo kadagiti nga sa iti Apo. Agbalbalin tayo matan nga kalasugan, iti makuna nga bindisyon. Kat agbalin tayo nga pakabindisyonanan, dagiti kakapsat. So ibkas tayo, iti kinaimbag ni Apo Diyos, iti biyag tayo. So ibagak king kakapsat king ganyan. Mabalin nga dagiti arapaap mo, kat kasla nga imposible. Iti tunggal sa nga mangagmugot ko na da, oh, malabo na ita nga mapasamak. Ay, agbanbanog ka lang kita. Saysayangam lang ti oras mo. Muyad na rin tagtao nga kayat da ka nga guyudan nga ipababangay talmed. Kayat da nga dadaulan tinagan mo. Kayat da nga ibarsak king katitwalya, kayat da nga sa uwan na abakan. Nga miti ugalim ko na Apo Diyos awan ti makita nga pamuspusan nga mapo mga ramid ka lata ti pamuspusan. Apo Diyos awan ti makita nga wagas nga amok mga ramid ka ti wagas. Awan ti makita nga dalan nga apo mga ramid ka lata iti dalan. Amuyo na adal ko.
nga addaa kanayon dagiti banbanag amang padas amang aluoy kadatayo tapnoy katantayon dia angkor iti nanama tayo iti Apo at dati panagdodwa panagdanag at dati panagliday panakaupay negatibo nga rikna negatibo nga panunot at dati dakas nga damat iti panawan iti rigat no iti biyag kat saan nga may parban no dagiti gagayam mo kat pinanawan da ka no dagiti rapaap mo kat nagbayag nga may patungpal isiguradom lang kabsat kin gayam nga iyang klam iti nanamam iti Apo ngam noy katan di tamutan nga umaykin kati panagdodwa panagdanag umaykin kati panagliday panakaupay negatibo nga rikna negatibo nga panunot umaykin kati na dumaduma nga kita iti konsumisyon so no nakaangkla ka iti nanama kini Kristo ti pamatim kat natibkar amom nga ti masakbayam kat nagimbag. Mabalin nga ti listahan iti utang mukot na kaat-atiddo. Kasla nga saan kan nga makabayag. Ngam gaputan na kaangkla ka iti nanama kini Kristo. Amom nga day tinasangsangayan nga bendisyon iti masangwanam. Tinaisangsangayan nga baligi. Amen? Amen. Praise God. Dayta iti kari iti Apo. Kuna iti Apo, ibanag na amin nga naimbag iti biyag tayo. So ti saludsud ko tatakin kakabsat kin gayam. Iyang kram kariti na namam iti Apo kat ekspektarem dagiti nagimbag nga mapasamak iti biyag mo. Wanoy katam iti angkor mo kat umaykin kati panagdodwa panagkapoy panagdanag. Kaya awan iti ekspektarem nga naimbag nga mapasamak iti biyag mo. Pagaking kakabsat kin gayam. Iyang kram iti nanamam iti Apo. Amen. Iti libro iti Hebreo chapter 11 verse 1 ko na. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So, faith is the substance of things hoped for. Ti pamati kat pataudan na dagiti banbanag nga inanamaem. So, nadaan ka iti nanama kaputin gamur mo iti biyag mo iti Apo. Kay babaen ti pamati may parangarang yun nanamaem. So saan ka nga maadaan iti pamati, no saan ka maadaan nga umuna iti inanama. Iti na minsan, in my kini David, iti panakaupay. Ngam ko na iti bagina. Iti libro iti Psalms chapter 42 verse 5 ko na, why are you cast down, O my soul? Hope in the Lord. Apay amapasag ka o kararwak, manginanama ka iti Apo. Apay amapasag ka o kararwa, manginanama ka iti Apo. So dayta iti ko na iti ni David kakabsat. So mabalin ngayon may king kadagiti saan nga may parbang nga sitwasyon. Ngam aramidam iti kas kin David. Kat kunam Apo manginanama lata kin ka. Iyang klap iti inanama kin ka. So ni David ko na inyang klana iti inanama na iti Apo. So iyang kram lang iti inanamam kini Apo Diyos. Amen? Agsubli-subli kahit ko nga agsubli-subli iti dito panakayang klang amin isulang dito iti nanama tayo. Diyan nakaangkla ka lang iti nanama iti Apo. Kahit ko nga maimula iti kapanunutam nga nakaangkla ka iti nanama kini Apo. Mabalin ngayon may kingkadag iti saan nga may parbang nga kasasaad. Ngam naramidam iti kas kini David nakaiyang klam iti nanamam iti Apo. So saan mo ay kabil iti nanamam? Iti agdama nga sitwasyon. Saan mo ability na namam iti agdama nga kasasaat, apay, gaputa saan na nga pasayaatan iti panunot mo. As kunana di libro iti 1 Corinthians chapter 15 verse 19. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. So nati agdama lang nga biyag iti pananginanamang kini Kristo kuna na if in this life only we have hope in Christ. So natatalaan. So numanginanama wen kunang Apo inakaangkla tinanama kin Kristo no nakaangkla ka lang tinanama kini Kristo gapulang ka dagiti banbanag nga makita mabalin nga sika kat agsaksakit kayat mo lang nga maagasan ka uno saan kayat mo lang nga may promote iti trabaho no kayat mo lang nga umasenso uno kayat mo lang nga maadani iti napintas ka trabaho kadagita lang nga banag iti panginanama iti Apo no dagita lang nga banbanag nga makita iti panginanama iti Apo kuna ti Biblia. We are of all men most miserable. Agbanag nga datayo dagiti nakakaasi unay kadagiti tattao no iti pangikabilan tayo lang tinanama tayo ket kadagiti banbanag nga makita no kadagiti lang material nga banag. So encourage ko titong dalmaysa. Ikabil mo iti nanamam iti Apo. Saan mo ikabil iti nanamam iti agdama nga kasasaan gaputa saan na nga pasayaatan iti panunod. Kastamot saan mo ikabil iti nanamam iti tao. Gaputa ti tao ket adda ti panagbaliw iti panunot na. Iti tao ket mabalin na kangay talmen. Kas kini Apo Isus idisin mangla di Israel. Kas talauna iti panang welcome dagiti tattao ket kunana pinigis da pay dagiti pagan-anay da inyap up da iti pagnaan ni Apo Isus lagala da kadagiti bulbulong iti nyog kadagiti palm tree bulong iti palm tree inlatag da kas kumano tatta ko mga panawan ket kargaan da timo kuno red carpet ket kun kunada ipukpukaw da padayawan da ni Apo Isus sa kun kunada Hosanna in the highest blessed is he that comes in the name of the Lord. Ngam
Those same people, dagijay matlang nga, talo lang aldaw tinapalabas ka kapsat. Dagijay matlang nga tataw, imbis ko mga ipukaw dati, Hosanna in the highest. Saan mo tan, tako na damot tanan, crucify Him, ilan sayo iti cross. So kapsat king gayam, ti apo ko na saan mo ikabkability na namam iti tao. When nagpaisutultulungan na ka dita nga tao, ngam ti Diyos aramatan na dita nga tao, iti Diyos iti nakayang kraan ti na namam, ta isuna tinang tignay dita nga tao nga timulong kin ka. Saan nga isuna iti gapu, no apay nga tutulungan na ka, no di amin kini apo. So nakaangkla ka lang iti na nama iti apo. Saan mo nga ikability na namam ti tao, gapu ta ti tao, kata dati pa nagbaliw iti panunot na. Iti tao kat mabalin na ka ngay talmed. Ken kastamat nga saan mo nga ikability na namam, iti trabahom, gaputa dati pa nagbaliw dagiti banbanag no di kat ikabil mo iti nanamam iti apo iti Diyos nga dagiti sa una kat mangtad iti biyag ikabil mo iti nanamam iti apo iti Diyos nga nangaunkin ka manipod iti lutlot iti basol kat nagbalin ka akararwa nga si bibiyag iti Diyos nga nangipuyot iti agong mo iti angas ti biyag nagbalin ka akararwa nga si bibiyag so ikabil mo iti nanamam iti apo at nag-imbag nga ima iti Diyos kat isu iti mga aywan kin ka tapno saan ka nga matnag so in-encourage ko titong galmay sa kada kayo dito baga nga gibos iyang klam iti nanamam iti apo amen Amen. so kunayo man apo iyang klak tinanamak kin ka Apo yung balak sinamakin ka na. nawaya kayo nga makipagtakder kanya sabay ko ma tanang test kinananay nagkinatig ka iti pamatiyo na ito yung nasawi ti apo kararag ko at ibindisyon ni ti Diyos ti parabot ti Diyos katagtalinag kada kayo so tatakakapsat panagnagam nga nakaangkala kay tinanama iti apo. Ungapom na kitang iwat mo, ket ibkas mo iti panagyaman mo kini apo Diyos. Ibkas mo iti panagyaman mo iti ayat iti Diyos nga parangarang kin ka. Sige kapsat, rugyana mo. Han mo itantantan iti agyaman kini apo. Han mo itantantan iti panagyang klam iti nanamang kini apo. Kuna ti Biblia, iti kanito nga mga gamit sa iti apo ket itantantan mo pailang tagtulnog. Kaya nga tao kat lahat ng madadaal kat awanan ti pamuspusan. Bagak kada kayo awan ti kas iti daytoy nga rabii. No hamon nga mabaling isubli dati nga oras no naglawas. So nga tata, ited mo ni ti biyag mo kini apo. Ididikit mo ni ti biyag mo. Kat nung nalpas mo mutan nga indidikit iti biyag mo. Ni apo Diyos kat kasapulang tinaldaw, inuras minuto sinigundo. So kasapulang nga iredidikit nga kanayon iti biyag mo iti apo. Kat kunang mga apo Diyos ididikit ko iti biyag ko kinta. Agtalina uda ka nakaangkra iti nanamakin ka. Agyaman ang apo ka nagiti sa sigikap sa trugyana mo na imkas. Hindi pa nagyaman mo kini apo Diyos. Kitkitaan ni apo Diyos no kasano iti tarigagay mo. No mangimkas hindi pa nagyaman ka niya na. Dahil taniwagas no kasano mabanag nagkama nakaangkra kay tinanaman ni apo. Apresyaram ni apo Diyos dinaramid na kin ka. Padayawa miso na. Agdipendar ka kanya na. Manginanama ka. Nakankanayon ka nagiti kaina. Sigikap sa mariknam nagiti luwag nga garubos palumusan at na iti botelya iti apo ka nagiti luluwa tayo. Yes. Yes, Lord, we praise you. Yes, we praise you, Jesus. Your needs to He is
amin nga mayat. Nga may kararagan na waya o may kayo tinay nga sa kahit na mawaya-wayaan, kahit na mapaagasan, kahit na nga may sabat, hindi pa nakasulbalin, hindi problema. Kung may kayo tinay nga sa ideklara tayo, di bendisyon ni Apo Diyos. Hallelujah. Kung kaya't mo hindi dikit, itibiyag mo hindi ako. Kung may kayo tinay nga sa direct na ito yung isang sangyang bendisyon kay Pulis ni Apo. Yes, sige kapsa. Ituloy tayo yung patayawan ni Apo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord God, Jesus. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. I praise you, Jesus. Glory be to God. Thank you, Father. Yes, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Lord God, Jesus, gamitin na naman ang kayo sa lupang sa lupang to the bendisyon ni Pinay Tinoba. Nagyaman na ako, Diyos, di ba nakaaga sa ilang na po sa inyo? Nagyaman na ako, di ba na ako, pararag ko ako, Diyos, ni bendisyon ni Pinay na po sa bigyan na ito, yung kapanya, in Jesus' name. Pararag ko ako, Diyos, di ba na ako, ang mga manunoy, tinatingkal sa bigyan ng pamilya na iti bendisyon ng ilang na po sa bigyan na nagpaling ng alasugan, iti bendisyon. Ako, Diyos, agyaman na kitigyan kayo di kakabsa. Agyaman na di ba nakaaga so ako yung kapsat kanyaman na sa amin may parang sitwasyon ni Diyos na kararag ko ako ang parang aming narimba. Agyaman na ako, Diyos, di kinagdami kinagdami ng kapsat in Jesus' name. Amen. Agyaman na ako, Diyos, di ba nag-agas mo ang kaniganayon dahil tingin mo ako. Agyaman na ako, di ba labor mo ako may laklako ng skin mo na itiayat mo ako, Diyos. Agyaman na ako, Diyos, di ba nakaagas hindi ruwabiyang na espiritu at kararuwabin. Hasta matindi nga inawa ako, Diyos, sa dinindisyon mo ako, sa di may parupok itibiyag na. Itindiro ang pamilya na nung kasama mataan, di kinabig sa makayuan ka na kanyang anak na. Wapo kararag ko nilang ganayon nga sa lunak, wapo may kararang itibiyag na. Hindi parapog mo kayo sa timan ng itibiyag na. Kararag ko na hindi nga kamsat ako, Diyos, na naging dinindisyon na ako, nagtilapag ko sa itibiyag na. Nagitigayan mo ako, di nagubang na pagbanagan itibiyag na kapagayatang gato. Kararag ko ngayon sa di may parang-arang itibiyag na. In Jesus' name, in Jesus' name. Magyaman na ako, Diyos, itibiyag, nagiti amin na kakabsat. Nawaya kakabsat kayo nga ito yung nagiti imay mo. Kita kunin nyo nagiti nga bendisyon. Hallelujah, hallelujah. Agyaman kami ako, Diyos, hindi maligid at tangardag. At tangarabi ako, Diyos. Hindi na iti kagundaw ay agyaman kami ako, iti parabol mo ako, nila punos ka na kami, manipod ka nagiti saon. Kas magkita mga ako, Diyos, ka nagiti kakabsat. Anda kami amin na si papakumbaba, iti sa mga naman ako. Awanan ti sa baling nga nangyang taan niya ako, Diyos, iti na namamino dilang sikaw ako, Diyos. Kararag ko ako, Diyos, iti parabor mo nga umadu ka na gito yung kakabsat, iti intiro nga pamilya na. Kararag ko ako, Diyos, iti ananay nga talanag, taokin ka nga, tapan ti amin na panakawat kin panakamu. Kaya iso ti mga aywan, iti puso kin panunod na giti nga kakabsat. Kararag ko ako, Diyos, tinananay nga rag ko, itinananay nga bendisyon nga may laplapunos ka na kuwa na. Kat ako, agyaman ako, ako tinag-imbag nga imam, nga iso ti agtalinaan nga mga aywan ka na gito yung nga kakabsat tatlo sa anda nga matnag. Kat alawa ako, Diyos, among no kasano agyam-gaman kami kin ka. Agyaman ak ti pa nakaaga sa ako ti intiro nga luwar April ako, Diyos. Agyaman ak ako ti bendisyon mo nga may laplapunos iti na iti nga lugar. Agyaman ako, Diyos, iti ayat mo ako, Diyos, nga may parparangarang. Kat sigaw ako ti kinkukuha ti amin nga dayaw tinatalo. Manipod iti ita kinitag na nayon. In Jesus' name, Amen. Ikanta yung man tinabar nga pamadayaw niya ako, Diyos. Hallelujah.